Pernah dengar suara aneh dari langit, seperti trompet raksasa? Fenomena ini dikenal sebagai sky trumpets. Suara ini dilaporkan terdengar di berbagai negara, mulai dari Kanada, Amerika, hingga Eropa. Suara ini terdengar seperti logam bergesek atau mesin raksasa. Ilmuwan mencoba menjelaskannya secara ilmiah. Beberapa menyebut penyebabnya gesekan lempeng bumi atau aktivitas atmosfer. Namun, tidak semua suara berhasil dijelaskan. Beberapa orang mengaitkannya dengan pertanda akhir zaman. Menurutmu, ini fenomena alam atau pesan dari sesuatu yang lebih besar?